Даьла, тха йиша ва вай, саг цӀа йоагӀар, Хьамзат. Дала беркате даькъала йиша волаш хилда царех. Амин. Беркате тӀехье йолаш, Дала аьннадале. Амин. Дала ший беркате нус йойла царна. Маьрша йолаш, могаш-маьрша йолаш, ираз, аьттув болаш бахар хилда царна. Ассаламу алейкум, Хьамзат! Ер ва, иншаллахӀ, Ӏаш доагӀар да, да, беркате вахар долда тхона. Если что, будем, брат.